peb tsis tau los nyob ti ntawm no sib tham thiab kuv xav tias peb lub neej Hmoob txom txom nyem yom ces peb yog nyob ua zej ua zos thiab ces kuv xav tias peb yuav tsum tau sib hlub sib pab sib txhawb mus nyob tom ntej. Yog tias lwm hnub peb sawv daws mus txog qhov peb xav tau thiab peb lub hom phiaj no ces yog leej twg mus txog ntej no ces peb sib pab rub tes no yom, es raws li nej ob peb tus phooj ywg puas pom zoo thiab? Tau kiag mas phooj ywg, kuv kuj xav ib yam li koj hais thiab vim tias peb haiv neeg txom txom nyem ces kuv kuj xav tias peb yog phooj ywg peb cog kwv phooj ywg. Hnub tom qab yog tias koj ho muaj los koj ho pab kuv rub kuv, kuv muaj kuv ho pab koj rub koj kom peb sawv daws ua lub neej vam meej thiab ib tug muaj cuag tug xwm teb xwm tshiab mus nyob tom ntej no kuv pom zoo li koj ua phooj ywg hais thiab os. Kuv yeej pom zoo neb tus pab tus ua tij hais thiab. Zoo kawg mas kuv los yeej pom zoo ua li neb tus hais li ko thiab. Zoo siab uas peb ob peb tus zoo siab tau los mus tham txog li no ces kuv xav tias tej thaum peb yuav tau sib txhawb sib pab mus nyob tom ntej yom. Ces tam sim no ces peb yuav neeg txom nyem ces tsis pom qab li cas ces ntshe lub sij hawm uas ua rau peb yuav muaj ntawd ces kuv tsis paub tias leej twg yog tus muaj los tsis muaj tiam sis peb maj mam mus thiab lub sij hawm ntshe yuav muab rau peb ntev li uas tias li uas 10 lub xyoo ces rov mus los sau seb yog leej twg muaj no ces peb ib leeg pab rub ib leeg tes na. Ua li ntawd phooj ywg, kuv los pom zoo ib yam li koj hais ko, ces peb twb tham ntev ntev los lawm thiab ces peb ho tham los tso tseg li no, peb sawv daws mam li ua li peb cov lus cog tseg, peb hais tias peb yuav tau, peb yuav tsum sib hlub sib pab mus yav tom ntej no ces peb sawv daws yuav tsum nco nyias yus na. Hnub tom qab hais tias leej twg muaj no txhob ntov qab peb cov no. Ua li ntawd na ces peb sawv daws nco nyias yus na. Peb so yom, so peb mus na. Ua li ntawd peb sawv daws so. Ua kwv, thaum peb tham tham tias sib hlub sib pab na ib zaug no, hnov tias npawg Leej ho muaj zoo vaj zoo tsev no wb ho mus saib saib nws ho pab tau li cas rau wb na yom. Mus saib. Tos hnov tias npawg Leej muaj no puas muaj ob lub tsheb zoo no, zoo nkauj tiag lub tsheb no na. Xyov npawg Leej ntawd puas yuav nco txog cov lus thaum ub na. Tsis ntshai, mam nrog npawg Leej tham seb nws ho pab tau li cas. Mus saib yuav hle khau los yuav cas na. Hle khau yom. Neb tuaj los ob tug phooj ywg. Yog nyob tsev npawg. Los tsev, los tsev, los tsev nyob. Tsis muaj tos los thiab ces lam nyob ti no ob tug phooj ywg. Lam nyob ti no. Tsis muaj tos nyob li thiab. Nyob ti no. Ob tug phooj ywg, peb sib ncaim ntev ntev lawm, tav no neb mam li tuaj ncig kuv, yog li neb ho muaj dab tsi, puas muaj tej yam cheem tsum neb ho tuaj txog ntawm kuv tsev no? Tsis muaj dab tsi thiab npawg, wb tuaj no ces yog puag thaum tej kuv 10 nkauj xyoo dhau los lawm, peb ib pab peb sib tham hais tias sib pab na, saib leej twg muaj ces ho pab na, zaum no koj ua npawg koj ho nce tau koj lub neej ho nto, koj ho muaj zoo vaj zoo tsev muaj zoo tsheb los wb tsis muaj ib txom txom nyem, wb xav tias tuaj saib koj puas pab tau li cas rau peb kom peb nyob muaj tej yam thiab no na. Ob tug phooj ywg hais mas hais li ntawd, cia kuv muaj pas ntej peb haus kawg peb mam li sib tham yav tom ntej yom. Ob kwv, tsam no mas cia siab tias tej zaum peb pab tau ib lub thaj tsam no. Sib tham tau dhau los muaj, cia siab tias pab tau ib na. Tuaj txog kuv tsev lawm tsis muaj dab tsi, pas hauv ntej ua haus ua si xwb. Tsis ua cas. Qheb ntej haus ob tug phooj ywg. Tuaj ntev mam tuaj txog kuv tsev lawm twb tsis muaj dab tsi, haus ib pas ntej khoob ua si. Wb nyob ib tsev twb tsis tau pom cov no li npawg. Haus na, haus los muaj zog na. Ob tug phooj ywg, thaum tab neb hais li rau kuv tiam sis mas xws li neb hais ko ces thaum ub peb kuj tau cog lus ua kwv ua tij ua phooj ua ywg ces yuav sib hlub sib pab no tiag, tab sis no muab hais los ces kev khwv nyiaj txiag tsis yooj yim thiab. Tsis tas li ntawd los kuv los kuj twb muab nyiaj txiag phob phob tag ua ua no tas thiab tam sim no ces twb yuav hais rau neb ob tug ua kwv ua phooj ua ywg txhob tu siab mog, tias nim no kuv los kuj tsis muaj lawm thiab. Muab hais los ces kuj tshuav me ntsis tab sis mas poj niam ho tsis pom zoo, poj niam hais tias neb tseg peb coj mus ua laj ua luam thiab no ces ntshe peb pab tsis tau neb ob tug phooj ywg, neb txhob xav li cas los. Tuaj no ces koj xav yog koj tseem koj thiab ces wb tsis pom qab tias sawv koj leej twg thiab, thaum peb twb tau sib tham tias yog leej twg muaj leej twg ces tau sib hlub sib pab seb tus twg los peb mus txog, ho yog peb lub siab ntshaw tsis pom qab los no. Thaum ub mas hais los hais li, muab hais txog hais tias tam sim no kuv kuj tshuav me ntsis thiab tab sis mas kuv ces kuv yog cov tij nkauj hais los yog tsis tau taub hau txiv ces poj niam ua ces tsis pom qab hais los ces yog tias kuv tawm nyiaj los sis pab neb ces neb tso poj niam txiv xwb ces kuv thiaj tau yuav tsis neb los ces neb ob tug phooj ywg neb txhob xav li cas thiab txhob tu siab rau kuv. Mog, ces thaum kuv twb tau cog lus li ntawd tab kuv ho ua tsis tau taub hau lawm, taub hau yog poj niam ua nyiaj txiag yog poj niam khaws xwb ces kuv cuag me nyuam twb tsis paub dab tsi, neb ho ua siab ntev rau kuv thiab mog. Thaum li tiam sis hnub no koj muaj li koj tsis kam pab ib tug li los? Muab hais rau neb ob tug kwv txhob xav li cas rau kuv mog, vim tias peb mas kuj tau sib tham li ntawd tab sis mas nim no ces nyiaj txiag los yog poj niam khaws xwb ces kuv los kuj twb tsis pom qab ua zaj twg thiab. Ces txawm li cas los thov neb ob tug kwv ua siab ntev rau kuv xwb os. Ob, yog tias 10 xyoo dhau los peb hais li ntawd koj ho tsis, koj tsis tau txiv no yog koj tsis tau txiv ces koj ho nyiaj rau poj niam coj ces yog peb hais thiab ces yog ua tau li ntawd ces yog ua tsis tau ces tsis muaj dab tsi nyiaj thiab, koj los txhob xav li cas thiab txhob xav ntau thiab. Txawm tias yog pab tsis tau los ces txhob xav li cas thiab os. Yog li ces hais rau neb ob tug kwv, kuv twb pab tsis tau neb, neb txhob xav li cas, ces neb ua siab loj thiab yog tias tom qab no yog muaj dab tsi twb yam no ces ho rov qab hais saib kuv puas yuav pab tau vim kuv ua tsis tau txiv lawm ces neb txhob xav li cas. Tsis xav li cas los yog ces nyob ib mus na, ib mus. Nyob mas, nyob los ib pliag no mas. Muaj li cas ib mam rov tuaj sab no kom tuaj na. Yog li ces neb tuaj ob tug phooj ywg txhob tu siab mog.